זאגט די הייליגע משנה, מ'האלט די משנה דף ק עמוד א' אויבן. זאגט די הייליגע משנה, המחליף פרה בחמור. so דא דא א מענטש, דא איז דא א א מכירה, איינער קויפט א חמור, איז ווי אזוי קויפט ער די חמור? דורך חליפין. המחליף פרה בחמור. so איך האב א פרה, דו האסט א חמור, און מען swap ט. so דו מאכסט משיכה אויף די אויף די אויף די, איך מאך משיכה אויף די חמור, ווערט די פרה דיינס בכל מקום שהיא. וילדה, וכן המוכר שפחתו, איינער האט פארקויפט א שפחה וילדה, זה אומר עד שלא מכרתי, וזה אומר משלקחתי יחלוקו. דא דא אזא דין תורה, ער האט געקויפט א פרה, איז די פרה האט געהאט א baby, so ער קומט אויפ pick ן די פרה, און ער זעט די פרה האט געהאט א baby, די שאלה איז ווען האט די פרה געהאט א baby? ווען האט די שפחה כנענית געהאט א baby? האבן זיי געהאט די baby פאר די transaction אדער נאך די transaction? איז פארשטייט זיך יעדער איינער טענה'ט וואס לוינט זיך וועם? די מוכר זאגט אז ס'איז געווען פארדעם, די לוקח זאגט ס'איז געווען נאכדעם. naturally. וואס די הלכה יחלוקו. היו לו שתי עבדים. אחד גדול ואחד קטן וכן שתי שדות אחת גדולה ואחת קטנה. די זעלבע זאך. ס'איז דא דא א גרויסע עבד מיט א קליינע עבד. ס'איז דא דאס איז נישט די די נקודה פון האבן א baby. דא דא א שאלה איך האב געקויפט א עבד אדער א שדה. און דו קומסט מיך deliver ן די עבד אדער די שדה געסט מיך א קליינע מאגערע אויסגעקלאפטע שדה א פיצי. און איך זאג וואס איך האב דיך געגעבן איך האב געקויפט די גרויסע שדה, אדער איך האב געקויפט די גרויסע עבד. הלוקח אומר גדול לקחתי ולא אומר איני יודע, אה איז דא, גיי, so אין די רישא sound איז ווי מ'האט discussed א ברי וברי, יא? ער זאגט איך האב גענומען די, איך האב עס געקויפט, ער זאגט אז עס איז געבוירן פארדעם, זיכער, ער זאגט עס איז געבוירן נאכדעם, זיכער, דעמאלטס איז יחלוקו, אזוי משמע אין די רישא. דא גיימיר שוין רעדן ווען ס'איז מער nuanced. דא איז אזוי, הלוקח אומר גדול לקחתי ולא אומר איני יודע, איך ווייס נישט, איז זכה בגדול, המוכר אומר קטן מכרתי ולא אומר איני יודע, אינו אלא קטן, so ברי ושמא דערווייל ברי עדיף. okay. זה אומר גדול וזה אומר קטן, מיט א זיכערקייט, ישבע המוכר שהקטן מכר, עס איז משמע דא אז וואס אויב מיט א ברי וברי? ס'דא א ברי וברי איז די מחזיק האט עס. אדער די מרא יא, I guess. יא? זה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע יחלוקו, שמא ושמא איז יחלוקו. So far so good? Everyone? שטייט די גמרא אמאי יחלוקו וליחזור ברשות דמאן קיימא, דא דא א שאלה, דער פרה געהאט א baby, איז דא דא די פראבלעם מיט די שאלה איז, אונז האבן נישט קיין שום וועג מכריע צו זיין די שאלה. אונז ווייסט מען נישט. ס'קען זיין ס'איז געשען פארדעם, ס'קען זיין געשען נאכדעם. so, יחלוקו זעט זיך אויס כאילו בלית ברירה. אבער אויב האבן אונז any way ווי אונז קען מען געבן א מעלה פאר איינער איבער די צווייטע, גייען מיר מכריע זיין דורך יענץ. so זאגט די גמרא, סוף כל סוף ס'איז אין איינעמ'ס רשות. זאל איך זאגן אז אין וועמענס רשות איז עס מסתם זיינס. וליחזור ברשותא דמאן קיימא, וליעביד המוציא מחבירו עליו ראיה. יא די רגע וואס ס'איז אין איינעמ'ס רשות איז יעצט ווען דער קומט טוישן די רשות איז ער א מוציא מחבירו, איך זאג א מוציא מחבירו עליו ראיה. זאגט די גמרא אמר רבי חייא בר אבין אמר שמואל ועומדת באגם אז ס'איז נישט אין קיינעמ'ס רשות ס'איז א no man's land. שפחה נמי דקיימא בסימטא די שפחה שטייט אויכעט אין א no man's land. איז אויב ביידע שטייען אין no man's land זיי האבן געהאט א baby יעצט די baby איז נישט קיינעמ'ס רשות איז די שאלה דא איז טרוקן ווען איז עס געבוירן פארדעם און נאכדעם פארדעם און נאכדעם נישט קיין שום וועג פון וויסן איז יחלוקו. זאג מיר רבי חזקת מרא קמא, ס'איז דאך דא א חזקת מרא קמא, ס'איז דאך געווען דא א מוכר, ס'איז זיכער at some point, meaning די מאמע האט זיכער באלאנגט פאר די פאר די מוכר, איז יעצט איז דא דא א שאלה, איז זאל איך זאגן אז ס'איז דא א חזקת מרא קמא, איז ווי לענגער איז עס געווען אז די basically אז די change איז געווען שפעטער, ס'איז דאך דא דא א change, די status, די ownership איז געווען א change, איז זאל איך זאגן עס איז געשען אין די לעצטע מאמענט possible, אבער אבער בקיצור איז דא דא א וואס? אויב נאר מרא קמא איז עס נישט די לעצטע מאמענט possible. נאר פארקערט, איך זאג אז די transaction איז געשען די baby מיט די מאמע צוזאמען אלס עובר על כל פנים, איז זיכער, דאס איז זיכער, יא ס'איז זיכער זיכער אמאל באלאנגט פאר יענעם, איז דו ווילסט יעצט טוישן, דו האסט אפשר נישט גענוג גענוג ראיה צו קענען טוישן די status פון די baby, איז וועגן דעם דאס בעצם די דיווען חוץ מרקמה, דו האסט נישט גענוג צו change ן די status פון די baby, און ממילא זאל מען זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה. זאגט די גמרא, הא מני סומכוס היא דאמר ממנא דבסוף חולקין בלא שבועה. פיין. איז דאס איז סומכוס. בעצם איז דא א מחלוקת אז וואס טוסטו מיט א שאלה וואס דו קענסט נישט מכריע זיין, איז מחלוקת סומכוס און די חכמים. חכמים זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה. סומכוס זאגט חולקין בלא שבועה. ממילא דא. ווי ס'שטייט אין אונזער משנה אז ס'איז חולקין און מ'גייט נישט בתר די מרא קמא איז רעדט ער רעדט לויט סומכוס אבער אין הכי נמי לויט די חכמים וואלט איך יא געגאנגען בתר די מרא קמא. און און איך זאג אז די לוקח וואס קומט זאגן אז ס'איז געבוירן געווארן פארדעם המוציא מחברו לדבריי. אזוי גיי איך זאגן? שטימט? ניין, נישט לויט סומכוס. פיין. זאגט די גמרא, אימר דאמר סומכוס בשמא ושמא ברי ברי מי אמר. די ערשטע case אין די משנה איז משמע אז א ברי איז אז א ברי ברי. סומכוס קען זיין זאגט נאר זיין הלכה, המוציא מחברו לדבריי אז יחלוקו בלא שבועה, דאס איז נאר ביי שמא ושמא. פשט אזוי, דו ווייסט נישט און ער ווייסט נישט. ענק ביידע ווייסן נישט, וואס זאל מען טון? ענק ביידע ווייסן נישט, okay לאמיר זיך צוטיילן fifty fifty. איינער קען דא זאגן מיט א זיכערקייט אז ס'באלאנגט נישט פאר אים? ניין. דו קענסט זאגן מיט א זיכערקייט אז ס'נישט פאר אים? ניין. עס קען זיין ווען דו גייסט נעמען גייסטו גנב'נען. איז דו ווילסט נישט גנב'נען, דו ווילסט אויך נישט גנב'נען, okay חולקין בלא שבועה. אבער ווען דו זאגסט איך ווייס 1000% ס'איז מיינס, דו זאגסט איך ווייס 1000% ס'איז מיינס, איז דעמאלטס קען זיין סומכוס זאגט נישט אז מ'זאל גנב'נען פון יעדעם איינעם האלב. ווייל יעדער איינער פון זיין טענה זאגט איז דעמאלטס אפשר סומכוס זאגט עס נישט. איז אויב אזוי ווער זאגט ווער גיבט דיך די רעכט צו זאגן אז די משנה איז וואס גייט נישט בתר מרא קמא גייט לויט סומכוס, איז אפשר סומכוס האט נישט געזאגט זיין הלכה אין א case ווי אונזער משנה. אמר רבה בר רב הונא, אין, אמר סומכוס אפילו ברי ברי. סומכוס זאגט זיין זיין הלכה אז חולקין בלא שבועה אפילו ביי ברי ברי. אמר מועד לספק. און ממילא איז beautiful, אונזער משנה איז סומכוס. רבא אמר לעולם כי אמר סומכוס שמא ושמא, אבל ברי ברי לא אמר. וואס גייט סומכוס יא זאגן ביי ברי ברי? ער גייט אויך טון סומכוס ביי ברי ברי. יא? וואס דען? ס'איז נישט דא עפעס אנדערש. איז ותני זה אמר, אה, איז בעצם סומכוס זאגט זיין הלכה נאר ביי שמא ושמא. איי אונזער משנה? אונזער משנה איז א שמא ושמא. איי אונזער משנה שטייט נישט א שמא ושמא. זייער easy עצה, שרייב צו אז ס'איז שמא ושמא, וועט שטיין שמא ושמא. זאגט די גמרא, ותני זאג, זה אומר שמא עד שלא מכרתי, וזה אומר שמא משלקחתי, און ממילא אונזער משנה איז א שמא ושמא, ס'איז שמא ושמא, איז דאך גוט, און ממילא האמיר אונז דא א משנה פון שמא ושמא, און די דא מחלוקת בעצם סומכוס און די חכמים וואס מ'טוט אין אזא case, אונזער משנה איז סומכוס וואס זאגט אז אויב ס'דא א שמא ושמא איז איז גייט מען נישט בתר די מרא קמא מ'זאגט יחלוקו, און די חכמים וועלן האלטן די case המוציא מחברו עליו הראיה, און ס'גייט צו די מרא קמא. תנן. זה אומר איני יודע, וזה אומר איני יודע, איז דאס שטייט שוין אין די סיפא. יא דאס שטייט נישט אין די case פון אונזער מחליף פרה בחמור וואס האט געהאט א baby, אונז רעדן מיר דא פון א וויכוח צוויי עבדים וועלכע מען האט געקויפט, יא so בעצם מען גייט זיי געבן ביידע נעמען, ס'איז דא א jumbo און ס'איז דא א junior, יא? so ס'איז וויכטיג צו וויסן אז זיי האבן נעמען, מען גייט נישט באלד רעדן פון זיי, אבער ס'איז דא די jumbo מיט די junior, יעצט איז דא דא א שאלה וועלכע מען האט געקויפט, איז דער לוקח זאגט איך האב געקויפט דעם jumbo, ער זאגט יא פיין, וואס איז די הלכה? ס'ווענדט זיך, ברי ושמא ברי עדיף, שמא ושמא יחלוקו, איז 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 שמא ושמא שטייט אין די משנה זה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע יחלוקו, איז אזוי, בשלמא לרבא, רבא וועט דאך זאגן אזוי, מדסיפא שמא ושמא, רישא נמי שמא ושמא, איז שטייט אין די משנה צוויי מאל יחלוקו, איז אין די סיפא זעהסטו אז עס שטייט אין יחלוקו רעדט פון שמא ושמא, איז okay, איז קענסטו זען אז די משנה זאל דווקא רעדן צוויי cases שמא ושמא, איז די שמא ושמא, אז דעמאלטס יחלוקו, אבער לויט רבה בר רב הונא דאמר אין סומכוס אין אמר סומכוס אפילו ברי ברי השתא ברי ברי אמר יחלוקו שמא ושמא מיבעיא, וואס דארף די סיפא אויספירן אז ביי שמא ושמא איז יחלוקו, אויב אין די רישא וואס מ'רעדט ביי ברי ברי האסטו געזאגט יחלוקו און דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל יחלוקו אין א case ווי ביידע מענטשן זאגן אז ס'איז גניבה, אויב דו נעמסט אוועק האלב און איך בין הונדערט פראצענט זיכער אז דאס איז מיינס, און אפילו הכי זאג איך איך care נישט וואס דו זאגסט היות איך האב נישט קיין שום אנדערע וועג פון מכריע זיין די ספק גיי איך אוועק נעמען האלב און איך גיי עס געבן פאר די צווייטע אויב דו זאגסט אין אזא case יחלוקו איז אוודאי אין א case ווי you don't know better איז אוודאי דעמאלטס זאלסטו זאגן יחלוקו איז אויב אזוי לויט רבה בר רב הונא וואס האט established אז די רישא רעדט פון ברי ברי און אפילו הכי דהלכה יחלוקו, איז דאך פשוט אז זה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע יחלוקו, וואס איז אזויפיל רעדן דערפון? זאגט ער, אי משום לא איריא, דאס איז פארקערט, תנא ס, וויאזוי האב איך געוואוסט אז די רישא רעדט פון ברי ברי? איך ווייס דאך עס נאר וועגן. די סיפא רעדט פון שמא ושמא, איז איך וויל נישט זאגן ווי רבא, רבא איז א cop out, רבא זאגט אז די רישא און די סיפא ביידע רעדן ווי שמא ושמא, ניין, פארקערט, אויב די סיפא רעדט זיכער פון זה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע, יחלוקו, איז דאך נאכאמאל, די משנה גייט מיך נישט זאגן די זעלבע זאך צוויי מאל, איז על כרחך איך זיין gutsy, און איך גיי זאגן, יא, אפילו אין, אמר סומכוס אפילו ברי ברי, אבער אויב ווען איך האב נישט די סיפא וואלט איך געזאגט אז די רישא רעדט שמא ושמא. זאגט די גמרא, הא לא, אם שמא לא איריא, תנא סיפא דכדי רישא, שלא תאמר רישא שמא ושמא, אבל ברי ברי לא, תנא סיפא שמא ושמא ובכלל רישא ברי ברי, ואפילו הכי יחלוקו. תנן, זה מגדול וזה מקטן, ישבע המוכר שהקטן מוכן, ברי ברי שטייט אין די סיפא. זה מגדול וזה מקטן, ישבע המוכר שהקטן מוכן. אה, דאס איז א פראבלעם. יא, דו כאפסט פארוואס דאס איז א פראבלעם? ווייל דאס איז א ברי ברי. דאס איז א ברי ברי און איך זאג עס גייט צו די מרא קמא. דאס איז זיכער נישט סומכוס. מיניג אזוי. איך קען עס ראטן, right? איז בשלמא לרבא זייער גוט. בשלמא לרבא דאמר כי אמר סומכוס שמא ושמא אבל ברי ברי לא אמר משום הכי ישבע. וועגן דעמאלטס טאקע אפילו סומכוס וועט האלטן אז ס'גייט צו די מרא קמא. אבער לויט רבה רבינא וואס האלט אלא לרבה רבינא דאמר אין אמר סומכוס אפילו ברי ברי אמאי ישבע מוכר יחלוקו מיבעי ליה. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, בעצם checkmate, נאר, כ'האב א וועג ארויס, מודה סומכוס היכא דאיכא שבועה דאורייתא כדבעינן למימר כמה. דא איז דא א שבועה דאורייתא, כדבעינן למימר, שכוח, thank you so much, דא איז דא א שבועה דאורייתא, כדבעינן למימר כמה מיינט, אזוי ווי מ'וועט יעצט מסביר זיין, so ס'גייט דא זיין א שבועה דאורייתא, און היות ס'דא א שבועה דאורייתא, דארט זאגט סומכוס אז מ'זאל שווערן א שבועה דאורייתא. און לאמיר זען די כדבעינן למימר כמה, וואס מיינט וואס? ווי ס'איז נישטא קיין שבועה, נארמאל א ברי ברי נישטא קיין שבועה, נארמאל א ברי ברי איך זאג ס'איז מיינס דו זאגסט ס'איז דיינס, נישטא קיין שבועה, דא בעצם איז דא די שבועת מודה במקצת, אזוי גייט אזוי גייט אויסקומען פון די גמרא, ניין, אה, so דאס גייט זיין די קשיא פון די גמרא, די קשיא פון די גמרא איז לאמיר זען, וואס שטייט אין די סיפא? לאמיר זיך נעמען צום סיפא, so אין די סיפא שטייט אז די די דין תורה דא איז א גרויסע פעלד מיט א קליינע פעלד, א גרויסע עבד מיט א קליינע עבד, so אין אזא case וואס איז וואס די הלכה? איז ברי שמא ברי עדיף. ברי ברי איז דא א שבועה. ווי קומט אריין א שבועה? נאר לכאורה איז א שבועת מודה במקצת. איך האב געזאגט איך האב געקויפט א פעלד פון א acre, דו האסט געזאגט ס'איז די איך האב דיך פארקויפט א פעלד פון א האלבע acre, ס'איז א מודה במקצת. פשט דו ביסט מודה אז דו owe סט מיך דא. דו ביסט מודה אז ס'איז דא געווען א transaction פון א האלבע acre. די פראבלעם איז אז דא איז דא דריי אנדערע problems מיט די שבועה. און כ'מיין אלע דריי האט מען discussed אין מסכת בבא מציעא. לאמיר זען. אמאי ישבע. וועלכע שבועה איז דא דא? מה שטענו לא הודה און מה שהודה לו לא טענו. דאס איז problem number one. meaning אזוי, שבועת מודה במקצת, די גוטע שבועת מודה במקצת איז, איך האב דיך פארבארגט הונדערט דאלער, איך האב געבארגט פון דיך פופציג דאלער. פשט איז, ס'איז דא דא א כפירה, ס'איז דא א הודאה, און ס'איז ממין הטענה. עס איז מטלטלין. יא? יעצט, פארוואס? ווייל איך זאג אז די זעלבע זאך וואס דו ביסט מיך תובע, יענץ זאג איך האלב. אבער אויב איך זאג אז דאס וואס דו ביסט מיך תובע איז שטותים, און עפעס אנדערש איז געשען, בין איך א כופר הכל. איז דאס אז איך האב א הודאת בית דין אויף מיי כמאי עדים, סא איך האב דא א כופר הכל, געענדיגט, נאכדעם האב איך אן עדות. ווען ווען מ'האנדלט פון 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 הונדערט דאלער און פופציג דאלער אדער פון הונדערט פונט ווייץ און פופציג פונט ווייץ איז איין זאך. אבער ווען מ'רעדט פון א גרויסע עבד און א קליינע עבד, מ'רעדט פון צוויי אנדערע מענטשן. דאס מיינט וועגן דעם דארף מען זאגן זיי האבן נעמען, יא? ווייל ס'איז נישט פשט דא דא א jumbo דא דא א, זענען צוויי אנדערע מענטשן, די שאלה איז ווער זיי זענען, יא? ס'איז נישט ס'איז נישט א שאלה דא אז אז דער junior איז א קליינע האלבע jumbo, ס'ארבעט נישט אזוי, ס'זענען צוויי אנדערע מענטשן, איז דאס איז די פראבלעם פון די גמרא. איז אויב זי קומט נישט דא אריין א שבועה א מודה במקצת, נישט קיין מודה במקצת, ועוד הילך היא, אונז האבן געהאט אנהייב מסכתא דף ד' און ה', די גאנצע סוגיא פון הילך, הילך מיינט אז אויב איינער זאגט נאדיר, יא, אויב איינער איז א מודה במקצת, ער זאגט הונדערט דאלער, זאגט ער פופציג דאלער דא נעם, איז אויס שבועת מודה במקצת, ווייל דעמאלטס ביסטו געווארן א כופר, האסט צוריק געגעבן די פופציג, האסטו גע clear ט יענץ, די balance איז געווארן פופציג, אויב די balance איז געווארן פופציג ביסטו א כופר הכל אויף די balance, אויב אזוי ביסטו א כופר הכל, איז דא אויכעט ווען ער זאגט אז איך האב דיך פארקויפט די קליינע עבד, ער deliver ט אים די קליינע עבד, ער זאגט איך האב דיך פארקויפט די קליינע עבד נאדיר, אויב אזוי איז עס הייליג, problem number three, אין נשבעין על העבדים. אז עבד איז הוקש לקרקע, איז קל וחומר בן בנו של קל וחומר אז אין נשבעין על הקרקעות, און די גמרא פרעגט זיך נישט אויב ס'איז כולל אין דעם וואס מ'פרעגט אויף עבדים, איז אין נשבעין על העבדים, פארוואס? ווייל עבד איז הוקש לקרקע, אויב עבד איז הוקש לקרקע איז דעמאלטס ווי דא דא א שבועה? ס'איז סתם די משנה אז מיט די צוויי עבדים איז דא שבועת מודה במקצת מן התורה, און די גמרא זאגט אז ס'דא דריי main criteria וואס knocks די שבועה איז נישט דא, איז so. די גמרא גייט האבן אפאר attempts צו פארענטפערן די קשיא, און לאמיר זען. אמר רבא בטענו דמי. דמי עבד גדול דמי עבד קטן. דמי שדה גדולה דמי שדה קטנה. סאו רש"י זאגט אז ס'מיינט אז איינער געשיקט א שליח צו גיין קויפן א עבד פאר אים, און ער געט די שליח טויזענט דאלער גיי קויף מיך עבד, און ער קומט צוריק מיט א junior, און ער זאגט אים א junior קאסט 500 דאלער, זאגט ער יא אבער דו האסט מיך געגעבן 500 דאלער, איך האב דיר געגעבן טויזענט דאלער, און דארט איז די דין תורה נישט צווישן די מוכר און די לוקח, די דין תורה איז צווישן די לוקח מיט זיין אייגענע שליח. וויפיל געלט האב איך דיך געגעבן? האב איך דיך געגעבן דמי עבד גדול אדער דמי עבד קטן? דמי שדה גדולה אדער דמי שדה קטנה? איז ממילא איז האסטו ארויסגעווארפן אלע problems. ס'איז ממין הטענה, ס'איז געלט, ס'איז נישט קיין עבדים, ס'איז נישט קיין הילך, ס'איז אלעס גוט. די פראבלעם איז אז מ'רעדט דאך נישט פון דעם. שמואל, די סיבה שמואל דינגט זיך איז ווייל ווי קומט דא אריין? דאס איז נישט אונזער רעדן, אונזער משנה רעדט צווישן א וויכוח צווישן די מוכר מיט די לוקח. דו האסט דו האסט introduced א מענטש, האסט introduced געלט, דאס איז נישט די נושא. דו קענסט דאס נישט טון. so וואס זאגט שמואל? so שמואל האט נישט ליב די תירוץ. שמואל זאגט בטענה כסות עבד גדול כסות עבד קטן, אומר שדה גדולה אומר שדה קטנה. אה. זאגט די גמרא, okay איך האב א אנדערע עצה. שמואל זאגט אז אנשטאטס אנשטאט זיך וואקענען אויף צו מיט א שליח מיט א געלט, איז איך האב געקויפט די די produce פון א שדה גדולה, איך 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 האב געגעבן פאר דעם, איך גיי צו צום מוכר און זאג אים הער מיך אויס, איך קויף איך געב דיך טויזנט דאלער פאר די produce פון דער פעלד, און ער געבט אים, אבער ער געבט אים די produce פון די אנדערע פעלד, פון די קליינע פעלד וואס איז האלב די size, איז דארט איז דא א שאלה וועלכע פעלד האב איך געקויפט די produce, דאס איז מטלטלין, דאס איז ממין הטענה, דאס איז גארדזשעס. די זעלבע זאך איז די כסות פון די עבד, ער זאגט נישט פשט כ'האב געקויפט די עבד, כ'האב געקויפט די כסות פון די עבד, געקויפט די כסות פון די עבד, איז אויב אזוי די כסות פון די עבד איז מטלטלין, איז די גמרא האט איין פראבלעם, כסות מה שתנא להודה מה שתודה לא תנא, ווייל ווייטער א extra extra large מיט א מיט א מיט א small זענען נישט נאר מער סחורה ווייניגער סחורה, זענען צוויי אנדערע objects, זענען צוויי אנדערע products, איז אויב אזוי איז ווייטער you running in די פראבלעם האסטו נאך. יעצט הילך האסטו נישט, ווייל דו טאקע געסט נישט, מיר נישט אזוי, און די פראבלעם פון הילך האסטו נישט, וואס נישט? וואס האסטו די פראבלעם פון הילך? און די מעשה פון אומר שדה גדולה אומר שדה קטנה, פארוואס האסטו נישט קיין פראבלעם פון הילך? ניין. אפשר הילך גייט נאר ביי די. ניין, נאכאמאל. איך זאג איך האב דיך פארקויפט דאס און הילך, איך פארשטיי נישט פארוואס נישט דא די פראבלעם פון הילך. ווי איז הילך אנטלאפן? ס'קען זיין ס'איז נישט הייליך. קען זיין ער זאגט נישט הייליך. דאס מ'רעדט דאך פון די זעלבע זאך. okay, איך ווייס נישט וואס נישט קיין הייליך. קען זיין, ניין, ווייל יעצט איז דא א וויק, אה, איין מינוט. יא okay, ס'איז מיר נישט, ווער זאגט דא הילך? זאג א הילך. זאג א הילך. ער טענה'ט איך אז איך האב געקויפט פון דיך הונדערט בינטלעך, און ער זאגט איך האב דיך פארקויפט פופציג. זאג א הילך. ווער זאגט דא הילך? זאג א הילך. ביי א קרקע איז דא הילך. ווייל א קרקע איז אייביג הילך. א קרקע איז געבוירן הילך. פארוואס? ווייל אויב איך האב דיך פארקויפט א שדה, און איך טענה אז יענע שדה איז דיינס, איז די שדה יעצט דיינס, גיי נעם עס. ס'איז נישט פשט איך האלט עס און איך בין דיך עפעס שולדיג. איך טענה יענע שדה איז דיין שדה. איז יענע שדה איז דיין שדה. א שדה איז אייביג הייליך. ווייל א שדה קען מען נישט אוועק נעמען, מ'קען נישט באהאלטן, מ'קען גארנישט. איך מיין א שדה איז בעצם הייליך. איז אבער ענטפערט די גמרא ניין מ'רעדט נישט פון א שדה. מ'רעדט פון די עומרי שדה. און דאס איז מיר נישט הייליך, מיר דאך נישט זיין הייליך. און די בנוגע די עבדים זאגט ער אז מ'רעדט פון די כסות פון די עבדים, מ'רעדט פון די קליידער. איך מיין סוף כל סוף די קליידער איז מה שתנא להודה מה שתנא לטענה, ס'איז נישט כדאמר רב פפא בדליפא בדילפא הכא נמי בדילפא. וואס מיינט עס? די גמרא גייט באלד זאגן, רב פפא אין א אנדערע תירוץ אין די גמרא, אבער basically מ'רעדט פון קליידער וואס ס'איז בעצם נישט א extra extra large מיט א small. די extra extra large איז א bunch פון smalls צוזאמגעהאקט, און ממילא איז עס יא ממין הטענה, ס'איז יא א חלק פון די זעלבע זאך. פיין, איז די איז as of now וואס איז די תירוץ פון די משנה? אונז האבן א קשיא פון די משנה, איינער זאגט איך האב דיך פארקויפט א מ ער האט געקויפט די עבד, ער זאגט איך האב געקויפט די גרויסע, ער זאגט איך האב געקויפט די קליינע, ס'איז דא נישט דא דריי problems, ס'איז נישט ממין הטענה, ס'איז קרקע, און ס'איז הייליך, און אויב אזוי איז נישטא קיין שבועה התורה שכמודה במקצת, איז ערשט די גמרא געוואלט זאגן אז דא דין תורה צווישן די עבד מיט די שליח און וועגן דעם די דין תורה איז אויף געלט, צווישן די לוקח מיט די שליח און דין תורה איז אויף געלט, זאגט די גמרא, עה, נישט מסתבר. זאגט די גמרא פיין. די צווייטע תירוץ אונז האלט מיר יעצט אז מ'רעדט פון נישט די עצם פעלד, מ'רעדט פון די מטלטלין וואס איז connected צו די קרקע, אדער מטלטלין וואס איז connect נישט connected, די מטלטלין וואס קומט ארויס פון די קרקע, די מטלטלין וואס איז אויף די עבד, און אויף דעם איז די דין תורה. איז די גמרא געזאגט אה פיין מיט די ילפא. זאגט די גמרא קשיא לר' אושעיא מדכסות קתני עבד קתני עבד קתני. עס שטייט נישט אין די משנה, נאכאמאל, דו זאגסט אז די דין תורה איז דא געשען אין א קליידער store, דאס זעט נישט אויס. מען רעדט דא מען האט געקויפט א פעלד, וואס דרייסטו א קאפ? מען האט געקויפט א פעלד! ס'שטייט נישט זאגט איך האב דיך פארקויפט א גרויסע וואלט פארקויפט א קליינע פעלד, לויט דיך קאן נישט געווען דא קיין transaction אויף א פעלד, עס איז געווען דא transaction אויף פירות, מען איז געווען אין די שוק, מען איז נישט געווען אין פעלד. בקיצור דו מאכסט אויף א מעשה, מען קען נישט דאס טון, אלא אמר רבי אושעיא, כגון, ניין, שטנה עבד בכסותו ושדה בו עם רעהו. גמרא ואכתי כסות משתנה להודה משתנה לא תנא אמר רב פפא בדיעבד. דא איז ווי רב פפא זאגט עס. פיין, איז דא רבי אושעיא קומט בעצם און מסכים צו שמואל'ס תירוץ, נאר ער טוישט עס. שמואל זאגט אז די דין תורה דא איז געווען אויף קליידער און אויף בינדלעך, זאגט ער ניין, די דין תורה איז געווען איך האב דיך פארקויפט א קרקע מיט מיט די produce, די אפגעשניטענע produce, איך האב דיר געקויפט א עבד מיט זיינע קליידער, און דעמאלטס איז די דין תורה, די דין תורה איז פארשטייט זיך אויף ביידע, אבער ס'איז נישטא קיין שבועה אויף א חלק דערפון, אבער אויף א חלק איז יא דא, ווייל מה שנוגע צו די קליידער און מה שנוגע צו די בינדלעך, אויף דעם איז דא א שבועה מן התורה. Beautiful. So far so good? פיין. זאגט די גמרא, קשיא לרב ששת. So, רב ששת זעהט רב אושעיא'ס פשט. ער זאגט רב אושעיא, איז זאג מיר, וואס זאגט די משנה? למעשה, למעשה, למעשה. וואס וואס האט דיך די משנה דא אויסגעלערנט? ביסט גערעכט, האסט פארענטפערט די משנה. אבער די משנה זאגט דיך absolutely גארנישט. דו האסט געטוישט די משנה צו א extent וואס ער זאגט דיך plain א מודה במקצת איז חייב שבועה מן התורה. איך האב נישט געוואוסט. וואס זאגסטו דא בכלל? דו האסט גארנישט יעצט געזאגט. די רישא איז א פעסטע משנה, ברי שמא טוט זיך לומדות. יעצט זאגסטו מיך זיך האקן אז דא א קאנצעפט פון א מודה במקצת. נישט סתם א מודה במקצת, א מודה במקצת איז זוקקין, גערעכט. אז וואס? אז עסט מיך זאגן אז די חידוש אין די משנה איז זוקקין. אז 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 אויב ס'איז דא א שבועת התורה אויף מטלטלין, עס איז שוין קענען, אגב אז דו שווערסט די בינטלעך, דו שווערסט די קליידער, עס איז שוין קענען שווערן אז דו האסט געקויפט די גרויסע עבד אויכעט. פיין. א אפענע משנה אין טויזענט פלעצער אין שס. האסט מיך גארנישט. קש ליה רב ששת, זוקקין לא תשמעינן. תנינא, זוקקין נכסים שאין להם אחריות, יש להם אחריות עליהם. קען נישט זיין די משנה וואס דו זאגסט איז, ווייל אויב ווי דו זאגסט איז די חידוש וואס וואלט ארויסגעקומען אין די משנה, פארשטייט זיך נישט מודה במקצת, ווען דאס איז א פסוק אין די חומש, נו וואס וואלט יא געווען די חידוש אין די משנה איז זוקקין, אז יעצט איינמאל דו האסט שוין א שבועת התורה אויף די קליידער און אויף די בינטלעך, האסטו שוין א שבועת התורה אויף די קרקע, גייסטו קענען settle ן איינמאל פאר אלעמאל וועלכע קרקע מ'האט דא געקויפט. אבער ס'איז א אפענע משנה אין קידושין און אין שבועות און כ'ווייס ווי. זאגט ער. אלא, אמר רב ששת הא מני ר' מאיר היא, קומט רב ששת, רב ששת זאגט איך גיי לאזן די משנה כמו שהיא. איי דו האסט דריי problems, מ'גייט אויפקומען מיט דריי אנדערע תירוצים. מ'גייט, יעדע זאך גייט מען דא, מ'גייט אויסקומען די משנה גייט אויסקומען ווי יעדע דעה יחיד דא אין שס. So לאמיר לאמיר גיין. וואס איז געווען אונזער ערשטע פראבלעם? איז זאגט ער הא מני ר' מאיר היא דאמר עבדא כמטלטלין דמי, דו האסט א פראבלעם אז אונז ווייסן מיר גאנץ שס, עבדא כמקרקעי דמי. א עבד האט א דין ווי קרקע. אויב א עבד האט א דין ווי קרקע אזוי ווי אויף קרקע נישט דא קיין שבועה ווייל מ'איז עס ממעט פון די פון די פסוק דארט, איז אויב אזוי איז א עבד האט אויך נישט קיין שבועה אין גאנץ שס. זאגט ער ניין, ר' מאיר האלט אז יא. Okay פיין. So דאס איז out of the way. עבדא כמטלטלין איז מטלטלין. וואס איז מיט שלא ממין הטענה? יא, ואכתי מה שתנא לא הודה מה שעוד לא טענה, ס'איז לעקער רבי גמליאל, תנן, טענה יחיד ומודה בשעורים פטור רבי גמליאל מחייב. Meaning, מ'דארף פארשטיין, יעדע מאל דו האסט א דין תורה, וואס איז די, אונז זעמיר מסביר שיטת חכמים, אז שיטת חכמים איז, אז דא איז דא א דין תורה, איך האב דיך געגעבן טויזנט דאלער פאר חיטים, דו זאגסט פינף הונדערט פון שעורים, דאס איז נישט קיין מודה במקצת, פארוואס? ווייל וואס איך האב דיך תובע געווען האסטו נישט מודה געווען במקצת. רבי גמליאל זאגט סוף כל סוף, דא דא דין תורה, ער איז מתבע טויזנט, ער איז מתבע פינף הונדערט, ער איז מודה פינף הונדערט, דאס איז א מודה במקצת, נישט נוגע, איז ממילא ער איז בעצם ער איז מודה אז ער owed אים געלט, איז אויב אזוי ער איז נישט מקפיד אז זיין זיין עושה המין, איז די משנה וואס זאגט א jumbo מיט א junior, טאקע ביסט גערעכט, אבער סוף כל סוף זענען צוויי אנדערע מענטשן, די junior איז בעצם ווערט א דריטל פון די jumbo, און ממילא אפילו זענען צוויי אנדערע מענטשן, ס'איז משא כ אפילו הכי איז עס א מודה במקצת, אויב אזוי גייט ער שווערן וואס גייט ר' גמליאל. אכתי הילך הוא. די עבד איז דאך דא. די עבד איז נישט געלט וואס איך דארף ארויסנעמען פון מיין bank account. איך זאג איך האב דיך פארקויפט די עבד און אפילו. איך וועל מסביר וואס, נישט נאר איך וועל מסביר וואס דו האסט זיך געמוטשעט פריער, האסט נישט פארשטאנען. די די ווארט פון הילך, וואס מיינט הילך? הילך מיינט ווען איך ברענג געלט איך לייג עס אויפן טיש איך זאג נעם. יעצט, ס'איז דא זאכן וואס איך דארף נישט ברענגען צום טיש. וואס איז דיינס anyway, קרקע אפילו א עבד, ווייל איך זאג אז דיין עבד שלאפט יעצט ביי מיך אינדערהיים, דאס מיינט אז איך האלט עס נישט, ס'איז נישט געלט וואס איך בין דיך שולדיג, ס'איז נישט געלט וואס איך דארף גיין ברענגען פון די באנק, ס'זאגט אז דיין זאך איז ביי מיך אינדערהיים, נעם עס, ס'איז דיינס, ס'איז אפילו נישט מיינס. איז אזא זאך, א עבד אדער אדער קרקע, אדער א פקדון, געוויסע זאכן וואס דאס איז הייליך בעצם, ווייל איך זאג עס איז נישט מיינס ס'איז דיינס. און אויב אזוי איז דאס הייליך, דא איי איז הייליך, דאס איז א גרויסע פראבלעם, ס'איז גמרא איך האב א עצה פאר יעדע זאך, איז שנייד אים אפ די הענט. מען האט אים אפגעשניטן די האנט. אכתי הילך הוא, אמר רבא, עבדא דקטל ליה ידיה ושדה דחריב ביה בורא שיחין ומהרס הוא. בורא שיחין ומהרס. וואס מיינט הילך? הילך מיינט אז די זאך וואס דו ביסט מיך תובע, האלב דערפון, לאמיר זאגן, אויב איך האלט אז מיינס איז נאר געווען האלב, נעם. יעצט די נעם קענסטו נאר זאגן ווען דו קענסט עס נעמען. אבער ווען, ווען, לאמיר זאגן, איז א עבד, אבער דער עבד פעלט א האנט, קומט אויס יעצט גייט זיין נאך א דין תורה, ווער איז שולדיג וויפיל פאר די האנט, ווער ווער ווער, דאס איז נישט הילך, הילך מיינט נעם עס און גיי, א שדה וואס האט בורא שיחין ומערות, האט לעכער און זאכן, און ממילא עס גייט יעצט זיין נאך א דין תורה אויף די קרקע, אז דו האסט דא געמאכט לעכער אין די קרקע האסט מיך overcharged, דאס איז נישט קיין הילך. איז. okay, כפרה. איז ס' record נישט? אה אוי וויי, כ'האב געמיינט, okay נו, אזא א א א זאך וואס require ט א נייע דין תורה איז איז דאס איז נישט קיין הילך, אויב ס'נישט קיין הילך איז perfect again, so לויט רב ששת, so אונז האמיר יעצט געהאט א צוויי אונז האמיר כ'ווייס נישט ווי כ'האב נישט געציילט וויפיל תירוצים מ'האט דא געהאט אויף די משנה, אבער די ערשטע די ערשטע מהלך ווי אונז זעמיר ארויס איז געווען די דריטע מאל, יא סאו ס'איז דא פיר, די middle צוויי זענען זענען א development, יא so די middle צוויי איז געווען שמואל און אויף דעם האט זיך ר' אושעיא געבויט, ר' אושעיא האט געזאגט אז די דין תורה דא איז אויף די קרקע און די עומרים, אויף די עבד מיט זיינע קליידער, און זוקקין, רב אשי זאגט זוקקין, רב ששת איך ווייס נישט ווער רב אשי, זוקקין נישט קיין חידוש, מען גייט נישט דא רעדן פון זוקקין. אויב אזוי וואס יא? די משנה האלט עבדא כמטלטלא, די משנה האלט תניח נאר דעם חיים, די משנה האלט רעדט אין א case פון א אפגעשניטענע האנט, א לאך אין די פעלד, finish, געענדיגט, הילך נישט קיין הילך נישט גארנישט, געטשעקט אלע boxes. זאגט די גמרא, פאר ר' מאיר רמחי שמינא ליה, ס'איז זייער גוט, אה. אונז זאל מיר פרובירן צו גיין ביז די משנה? מיר גייען ביז משנה צוזאמען. איז ראש חודש? ס'איז דא מנין?